Memo akwaba de ba Jinsi and page so medi e de adwa searching. Na abranti bi a o chese o yen this ni na o de video bi aba out e audio rather o chese senisa etumi e kan e honorable Kennedy e Japan akompreko a o ye Asen Central mo MP a obebu ni yie papapa. Chese obebu ne prepare no do nyame. Ni na ne sa denti e na honorable etumi kwotena ne TV so. E ka se obehye say ejebi etumi eto market mu biewa obekwa akose omanpani dada John Dramani Mahama na oresi edu nketia omo efie obo panifo bi so eka ho adenti na honorable eka asa no cancer wie no kra no onam Ghana ha no free a opani bia e frɛ no o kire se ewo mi se honorable aba out abe pacho se nsem oka e de e for omanpani dada John Dramani Mahama no no oye sorry nanso ne sorry ni nyanya de bekwa akosi aga ono de also honorable ni mu a wo bebo no enya asem keto akra na o chese honorable Kennedy Japan na akasa no kra no obeka so yare obon ba kokra wan hwe beto fem adenti na otimi kwotena TV so akeka nsem na Ghana fo so ehwe odi ono de nya do be hwe odi ne nsa so ni mu a obebo ne papapa na de nti a honorable eka asem na ne se abatu ya yeto yi NDC fo so omo nti omo ho ase adenti na Ghana fo ya to aba no e de ama omo na MPP fo awi aba ne mu se omo no omo awini omo so omo no omo awini nti e de nsem bebre aba Ghana ha no ma enda kantamanto market ahye e chena e kaneshi market ahye hu se bebre na eno na honorable eba out ebe kan se menim so evidence binti no de kasa de o chese eja hyehye na e hyehye na ndisi fo no omo hyehye a omo eye santi se eja to ba bibio wa ende de ebeto mampeni dada John Dramani Mahama na uresi eduketia no enye papa kra ene chese honorable ni bufu yo keken se papa na eno na ndisi ni abranti aba out o chese asema honorable e kan no e ya de anya nsem a e se oka nti ono do so ni mu a akobebo ni papa ne yenti nsem a abranti no e de etuja. Good morning. Me mamu nyina nso finsi apa. Ghana fo nyina. Melody anopedie. Me wasem kakraka. Na no me nenam YouTube so a nene na nsa na me ko hu. Ghana King Kong. Waka no ho biem. A wababubo mu te se jata sebi ekomode no. Na ebra so se pani se wambu ho a akola nso eni se wobu. Na sa papa we no oya ye manatra so. Ya kan ya boni din sen. A Japan me kura me fa ken enka no ho. A Japan na ono aya onhwe ono ankasa ni nipadua ani ni su na onfa encompare o mampani dada John Mahama na onhwe omumienu ana Ghana fo akwalakora yawo na wanya mfie du yamfa omumienu ngina ho na yenhwe nipa mu a owom se yeyi obi na kɔ yabu abusua mu a emu de he na nke yebefa no na otumi betena ho no because of wanya usori anopa na se wan dasunye so na se okokotena so a na no de Ghana mpanimfo na kyese wodidi omatem ekeka de wope na Melody asem no kura me tie no abro me so me hwe a me dwene ho din me hu adwen eba sa papa weti mu a otumi keka asanse mu we na asem a waka no so ye hwe se CID fo beto nsa afre no a ye nyina wo man Ghana mu ye hwe Melody me bisa question bi se even yes say mama kroma wia omampani dada mama so omo wia ba wem kura de ama akufu ado a na so wose onti asem po a enti the best solution is say obesuma nkrofo so omo nkohye market a ono ankasa na si ya odi gidin ama no ho a what sande gi credibility e de ma no ho ai eno na manfo ehwe so de to aba de ma no
Not the same person wasan so asoma nkurofo se monko na monfa janko to market no na enhye se market no monko akohye no se ye NDC fo na wo ho se ye MPP fo na wo ho se omampani dada na yonkofo bi na busuafo bi no mo nso elidi wo market no brother asem wo dwene ho a it make sense papa we tumi tena ho no mo na oda solo ye na so we be seen so we dienyo ana otumi be tena ni TV so ekeka nsem we omo ba ban mu no mimbis yemisa won yemisa no se market ben na omo tumi asi campus obi a wabe sete sa legacy ni de asi ho no not the same person na say twa no ho se omo nko hyehye no brother asem we nyansa ben na wom na no tumi eka se yebe kwa akohye ni fie akohye na ahye na se what do me na sama no awurade we say yemfa ni ngina manim na me gina ho na ogina ho se de okasa se ono nkwan na ye be ma no na nka yenhwe be ma we me bono bako ohwefo mo nsolu biem but okasa eni nkrofo bi odi sika bo mo panti okasa a odi ne ho so se bi ase ono kra na bo nkwa obo ahome ema ono ankasa ho na ohome because of omo lose election nti omo pe no ma bi asanso de film but de oye why na adwun so pese ogu omampani dada nanim ase ani nguase na open na kyese Ghana fo mo asabi omakọ ahokyere mo omo no mahye no omatene omatension say oh mama na yesa de we na even omo kro omo no mahye ne na asabi ye nyina yesu mo omo no why no betumi atena te di nani abusa dwom omampani dada dwom mama na yesa de we obi ampo ni ho ni I don't think say nipa ba kokoro betumi agina ho no aka say omampani dada na yesa de we ono osi market no wasanso abeshi market ana market no mo hye na eno no ye de no baba besi akonwa no so ana so man so no so ye de no baba besi akonwa no so wahu sa man we wahu oya na adwun sabi so onimunyansa o sabi ohuru nanim nso kosoro wahu I don't know say opesa o creatines we be the top market people no so no munya adwun bi say kyese omampani dada de no so nipa bone de ebi nsi da into wanyo bia mfa market na brother yanko way back Rolling Ghana market ebi hye omampani dada ko 4 time market ebi hye Atames time market ebi hye mekai other buildings akese bi kura Ghana main office bi kura hye but ni nyina na sankrofo we na me sure so omo hye ase because market hye anytime but me wanwa say papa we yetumi abetno aflemu say omampani dada eni nkrofo bi na omo yesa na chese before de na sa no ma na ekokoso no omo a na omo ye na we kura ekoso no omo a na omo ye na omo po bi di ahye no ka say member of parliament untumi metna ho no mo nkasa nkwase asem we omo ye bi pen na omo nim omo anso na omo hye ase na waba abonten na wasan abekasa na nipa hu say eye omampani dada na kasa asem we the same person we this young woman egu nanim ase poto a omi animonyam bia biem ewie ye ono ankasa sanko gina ba bi ka se no oka di agoro. Imagine such person, such idiot osi na odi agoro ojoku anye we na baba be joku o sanse mo ya na no to TV so wo kika te se de ase de wo nko na wo ye be oh Jesus Christ because of Akufo-Addo aben mu tutumi control
soldier for utumi control national security for utumi small order emre ye ninka so but let me warn you gyina yie na de ba no ubehia so soldier for nyina na bo ho ban a wo de gyina yie ba bi a wo kika kono etro now me bisa me nuanom say me nuanom omo not no omo ye den sa zoka boys na da boys na omo wo not no omo wo na some man we person ogu notness ogu omo nim ase because not na ni bedi ade de enye ye from day one ogu papa ye nim ase agina tem sa de omo nim ye form brother mon hwe man we ye because adidi judges atem ankosi aga onim so yo okay amesole waye moma kuno eno so obi antumi amfra no mpa ankohyen no ti oyoke sa ampi ye kunu a sa boye atina tomo bebo ni din amanfo efise boye no nya bibi na ha na adwene bagana fo no bebre o mama Canada Japan no wato mo adwene waye no so ye kuruku man no wu a owu ye papa we ni nsa e wo mu bi papa we ni wu no ho ampi no ni wu ho Canada Japan wa chenyi na no e was sa interview on one nsema waka ho more than 3 or 4 times such person ada na omo wa ban mu na nka omo nti nipa koro amma suale ya me fa ne kransie omo na omo kun no I don't know one generalist on so not na we feel ni din kura kakra we feel ni din zuri bibi me we feel ni din ono na nka omo kope na kun no atie fon fa nchem ono na nka omo kope na kun no ana omo say target omo di kokun amma suale enti no omo ntumi nchi obi omo ni nkrofo kuro omo kun sa generals na amma suale this man eya where Canada Japan eya where brother maya ntno man mu mfa your life mfa ni agro so masa stupid man we met na won monkey kan kwase asem da bia no mfa ne hu ndi ti se won na ye ken kon wo Ghana you na wo kasa nyina wano suso so good table so you can see now wo wabati one day kura be munu ahwe wo ankasa wo studio ho no a wo nsori biem the beauty smell like you wona mo kura na wo so campaign time I saw you for somewhere ofro steps kakra kura me hwe nan kokomu kura wo ye nipa wona mo wo awie wo ye nipa na to me dress you be kikan kwase asem obi anka bi nkyero nti me nuano notness mo mama ni na o mo sorry na ba bi connect time say they are me obi ye no an say na me da ba bi sorry anu anu dem ubie wa no ankwase akeka na akeka chese wunye obi ama onkwhyen wunti this young woman address you totally nka wo krompo there's no way say also to me kasa Ghana biem there's no way sanka ade age we di ye o eni sanka wo bie wa no krompo biem such person ye to abama say ko hwe